Eeyyendineexina ulfeessendineexi tenne gede uffatite baracho hordofoo hexxi nexxi nexxi bakka'ni nageenna jaalala ha'naa bira saxxaa halcha'ni telchoo gede uffatite baracho kutalame adhee shiqeenna muuxa mingicon anini wal turtinaashaa shaqquunteti qoraannan telchixa baracho safenneeche edidarre saxe ma'e torbaxa baracho qallassanno saxe ma'e torbaxi barachonna hafuura kemman hafuura baranteennan hafuuri kunninna aatenaa'ni zaati gicoo dheeka baranteennan hafuurii gede uffati giddo hafemaaki aate baa'ni baa caa daa hiyya'ni zaati gicoon geexaa hundeennan ittanni kin kunni hafuuruwwi lumohannaa shiixooka hafuura afeexaa hundeennan Ingilizuuffati capital inna small letter ya'ne keyyoteni ittanni kin gurduu hafuuruwwan aanne kanna barantennan kunninna lame hafuuruu mitte ba higati mitte hafuura waaka barantennan fakkenna kee dhaa chaa shaa yaakaari hundennan ittanni kin tenne barachootuma minixa hujenna ha'naa uwweennan minixi hujenna tenne temman taa lemboole saa tsaa kaddoole saa lemboole haa shaa kaddoole paa lemboole haa maacho kadda hiyyeetemman saxima'e torbaxe barachonni minixa hujewweennak barattoole paannaa haa phaaten paannaa haa phaaten phaatetin hiistine kiduchi dhugaandin hiistine niyyoteni hiistine bakinakini ta inni dumaa ca'astine uudde eeyyendineexinna ulfeessendineexaanxi barattoole konne hafuura kena'neecho hedhee gico isoo aatena zaati gico'ne dheeka ca'astine uuddineexi gedoffatidhe barachoa adda qopheeffatte gedoffatidhe barachoa hundaayye kadeech hafuura ken qophinoole haanonna egendina baan tennaa hafuura keneecho konne ca'astine kexeen xaane barsiisaanne gico roorritine baanki ca'astine uddinaa shaquunteti qoraanna. Barattoola telcho barantaanexi baracho hiyyissaa xennaa hiyyendaa xiborro tinni hiyyissaa xennaa hiyyendaa xiborro naannexi woldoo hafuura barantenna wodda aate naanni zaati gicon hedheeke hafuura naanni ondi hiyyisaake hafuuran ondi hiyyisaake hafuuran gateeki lame tomminnaa mitti kinni hiyyemaake hafuuruwwan lame tomminnaa mitti hiyyemaake hafuuruwwan barattoole ediinsennetti hiyyisaake hafuura uundannon kunninna a e i o u hinaanneki ondi kunni hiyyisaake hafuuran iyyoten mitte hiyya hinanno shassaake iyyote hiyyisaake hafuuruwwan iyyote kunni ittanni kin konne gadho wali gatee kafuuruwwi hiyyemaa kafuuruwwan lame tommannaa mitti hiyyemaa kafuuruwwan kunninna B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. Kunni lame tommannaa mittee hafuuruwwi hiyyemaa kafuuruwwan iyyote barattoole kunni hiyyemaa kennaa hiyyisaa kafuura naanneki Ingilizuffati vowel inna consonant naanne xiyaanexxeen barattoole konne hiyyisaa kee hafuuri xala'onna hiyyemaa kee hafuuri xala'o wolti nuundo taa fakkeenna kee baa bee bii boo bu hinanno woddaa konne baa hiyyaa kee hafuuri giddo duuchi hinge'ni undi hinge'ni hiyyisaa kee hafuuruwwi hedheenu iyyoti insadhenna a e i o u hinanneki bira bira insa bira dheke baa kadde maxa bee assa bee kadde maxa bii assa bii kadde maxa baati bira ee lembanno wadda bee kadda uddata e bee hinanni fasite baa bee tasite boo hundanno wadda baa walda qofitti nadhe maxa baa hiyyandaaxe kaddaa wadda hiyyisaatti bira oo martaatti boo assita baati bira oo lembanno wadda boo kadda okkoon ikini baa walda qofitti nadhe maxa uu bira lembanno wadda buu kadda buu uu buu. U. Baa hiyyeessa hiyyendaa xikaddaa waddaa uu kini hiyyisaa xikaddaa waddaa buu naannoo shasteeni jira. Higgeen hi wale fakkeenya naannoo waddaa caa hundannoo waddaa taatini caa qofi tedheen ee bira lama bannoo waddaa cee caa cee kadda caa cee. Yoo kun kini caandin bira kin iileen bannoo waddaa cii caa kadde maxa cii naannoo shasteeni ii cii naannoo shasteeni jira. Caandin bira kin oo naannoo waddaa coo coo hinanno kavura no a fulchano kasteen okon ikin mittenna caandin bira uulen banodda cuu yaa kafura idaggeeni jira. Barattoole hubattine udde daa dee dii doo duu nanno waddaa daa dee nanno waddaa daati bira ee hedheen dii nanno waddaa daati bira ii hedheen hinaanna shandela i naannoo daawdine d naannoo kasitee i d do naannoo dakini o yaatu noo dhasuma bukas naannoo o naannoo kasitee ni jiru do naannoo waddaa daannaa o walti wudata kedhetti do naannoo kasitee jiru duu kinum naannoo waddaa daa hinaannen xabol do daa qofi tedhe manxaa u yaasi dakiseetti daa hinabodhosha duu naannoo kasitee ni jiru duu u duu u Itani higgenni kini wali fakkenanna hundo faa hundanno ta'a faatini qofi tedheen ee bira gudanno da fee a bira gudanno da faa faa a faa a fee hinanno takini e fee fee e iyaasu bira gudanno le faati bira e bira gudanno le fee kadda inni yote fi hinanno takini i fi i fi a e i o u fa fe fi fo fu ageta udine u nanoda u nanoda no suma buka samashan faana kini fu asteni yote fu nano kasteni yote faati bira u len banoda fu kadeni yote fo kinu nanoda o udeta o faati bira o len banoda fo yasu nangeni yote fo tegi genni kini wolenna kinu nanoda gaa kinu hundo duuchin isa tani yote haanna ittande jaanna ittande kaanna ittande yote waanna umo yaan hadho egadhe yote saaxi bakka hiyyisaxi borro hittadhecho hiyyisaxi borro maanaan a e i o u nanoda ude duuchinta haannaare ha he hi ho hu as ta'ani yote fedheedha caannaare chaannaa otole cha che chi cho chu ta'ani yote chaati bira aalen bannoda cha a cha che nanoda kini chaati bira e lembanoda che kadeni yote che kadeni hiyyisaxi borro bira marte e marta oda che kadeni yote chi kini hundano oda i yanata ingilizu fate aiten chi kadeni yote o lembanoda cho kadani yote u lembanoda kini chu kadani yote fedhe ka hafura nadhitinole fagena ke za nadhino za ze zi zo zu hinanen yote shollaxe yaanene yote tenne hiyyisaaxana hiyyendaaxa bicha seeri kegendineechinni mitte wole yaane yon yaansatenna kadde borreessaten rakko hexxabaane yote tenne yaane ca'asine ke'ne ege'ne a e i o u insaete hiyyinsa'neeki okkone qofitti uurre macho hiyyinsa'neeki insa'neeten yote tafakenakee jaanna nonole jaati bira oolen bonole jo jo o wudde wali labbaagi jodde jo o jaati bira oolen banodda jo kaddeen yote ittanni kin walin nadhe hasine ka idaggine kixxini fakkeenadha dandeetinaan ha'no umo yaane yoo eegedhe yassaati aatina zaati gicoo hedhee ka furanaadni ondi hiyyisaa ken lame tomannaa mitti kini hiyyemaa keniyyota. Barattoole barattoota inni muuxannecha jidarree tenne harumaa xaborroo adhitine kixineexxi hubattine yaansisse. Telchu barantenne xee barachoon haadni aaggibaa xiyaane yookaan qorraannoo xiyaane hexxeeniti nadhoolee konne lakkoofsaan bilbilana dandeettinaan bilbildenna qoraa dandeettinaan ittan kin SMS tinna qoraa dandeettinaan harumaa xiborronna qoraa dandeettinaan. Telchi baracho muuxannecha didarree minixxa hujawwanno. Gurdo hiyyamaaka hafuuruwa lame borreess. Barattoole tenne minixxa hujee SMS yookaan harumaaxe borron. Konne lakkoofsa'ni borreessaa dandeettina.